fintu. Nomba apa mulemona abantu nomba bafulwa. Itenti lya bapolisi apa balefwaya fye kufumya banukaula abaswahili. Cacilamo abantu cabakalipa mwe. Namumonako njensheni fye ukwambila fye uko ku check point kulya. Yonse aya ma trucks ayo. Eh. Kwiso kukonse fye ma trucks. Tapali apa kupita. Kencho mo basangwa yonse fye abantu nomba bafulwa. Baifumya teti mune tusendele mpia. Napa shilingilile. Eh. Moneni guys, moneni congestion. Nowhere to pass. Congestion. We are stuck pano pa Mwanza Kapeya. Eh. Moneni. Moneni guys, as you can see. The police officers have run away. Babutuka bonse ba police na ba immigration ukutina abantu efyo bazanda. Namumona. Namumona iofesi lyabo. Iofesi lyabo eli bonse na babutuka. Umuntu mubi nga afulwa bani, umuntu mubi. So na babutuka pa tabalipo. Tabalipo ka ofesi kabo tumatentu abantu bafulwa bafumyapo abaswahili. Bampika babanda lelo. So tatwishibe fye twalaenda. Kai na basenda ama papers. Lelo abaswahili na bena na bafulwa tatwayenga tabatupela ama papers. Twalamona ifyo abantu balapita. So naibipa mwandini otherwise. Tefintu. Tefintu. Mwana mwana yonse aya trucks. Yonse mabuses uku tapali 20 kwacha veshuwe baleshukirapo abantu 20 kwacha. Moneni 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 moneni, nowhere to pass. Takuli kwa kupita wawe babutuka ba polisi babutuka ba polisi. Moneni moneni ama trucks ayafika fye ku last fye kulya moneni mukonse fye kulya kulya kuli n'ama buses yalefuma Lusaka Kitwe yonse. Tapali yakwa kupitira tapali babutuka ba polisi bamba okwisa fye nomba bambi bakontroleko situation, otherwise tefintu pamwanza kapeya pano atustaka mwanza kapeya mkwai ehe ulemona yonse aya ma trucks yonse aya mamoto kakuli eh naibipa naibipa kulero bwana chiterye vye mwinga chitakaili eh naibipa imagine 2 hours Here for 2 hours now. naibipa naibipa guys namumona matracks amatracks ukutarapo kundeyo ukukunuma amatracks ukunombe kuli amabuses amabuses apa so katwishi ababutuka etenti n'abafumya abantu ashala fye umoyo washipa akosa eno mupondo achawo nankontera situation eh so tulelolela first apa mukwai tulelolela tulelolela mjomba chani eh okay okay mjomba Problems. Police, police traffic. Katisali problem. Mjomba ena alelanda fye omuswahili uyo ati bampika polisi na bachinsali balikwata sana problem. Eh. Eh, so banena ibipa checkpoint no leba ibalepanga checkpoint nomba balefa abantu balechita shani na ibipako byapa. And they are getting money from.